Fila hikas ho ha'u Silviana Kait iha Notísia Timor. Ita hahú ho notísia dahuluk. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak ofisialmente kansela rekrutamentu PNTL tinan 2022. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak deklara ida-ne'e ba jornalista sira hafoin hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, kinta-feira semana ne'e. Razaun kansela rekrutamentu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, tanba dezenvolvimentu instituisaun hotu-hotu, inklui PNTL, tenke tau matan mós ba ekonomia. Ha'u kansela, tanba saida? Tanba dezenvolvimentu instituisaun hotu-hotu, inklui PNTL, tenke tau matan mós ba ita-nia ekonomia. Se hahán uitoan ita hatama ema barak, ne'e kualidade la iha, hahán la boot, ita problema. Ita-boot sira, kuandu ha'u jenerál, ha'u-nia planu mak ida-ne'e. F-FDTL só iha tinan 20 liu mak nia atinje 3 mil. Tinan 20 liu, desde 2001 to'o 2020, 22, sira foin maka 2600. PNTL sa'e tiha ba 4 mil. Depois hakarak aumenta, osan hakarak aumenta, hahán, sira de'it, ya. Porque sira fó hodi, entaun, sabe? Entaun, la rekruta. I rekrutamentu PNTL aumenta, forsa aumenta, mós tenke haree ba ameasa no risku. Ita labele hatama ema, hatama ema, depois paham. Ezije saláriu, tuur de'it iha kazerna. Labele. Ne'e? Tenke servisu. Xefe governu ne'e mós afirma, tenke alterna lei PNTL, nune'e ema ne'ebé ho idade avansadu bele deskansa hodi fó espasu ba foin-sa'e sira. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Polísia Nasionál Timor-Leste inaugura edifísiu informátika, teknolojia, Sentru Integradu Jestaun Informasaun no Investigasaun Kriminál. Serimónia inaugurasaun edifísiu Departamentu Teknolojia Informátika ne'e realiza kinta-feira, loron 11 fulan Agostu tinan ne'e, iha Komandu Jerál PNTL Caicoli, Dili. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Faustino da Costa, iha nia diskursu hateten, Timor-Leste presiza kondisaun ida no hamosu sentru ida, nu'udar sentru integradu, ne'ebé sai mós rekizitu ida ba adezaun Timor-Leste nian. Timor-Leste presiza iha kondisaun ida no hamosu sentru ida ne'ebé nu'udar sentru integradu, nu'udar rekizitu ida ba adezaun Timor-Leste nian. Tanba ne'e komandu aprova edifísiu ida-ne'e, ne'ebé la'ós de'it hodi hala'o knaar mesak membrus Polísia Nasionál Timor-Leste nian, maibé futuru bele iha mós edifísiu ida-ne'e uza ba nesesidade Estadu nian. Iha parte seluk, PNTL mós sofre ou afeta hosi inundasaun dia 4 de abril. Ne'ebé PNTL hanesan mós parte ida. Entaun iha orientasaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru hanesan Ministru Interiór, katak atu bele koordena parseiru sira ne'ebé prontu atu apoiu asaun Polísia Nasionál Timor-Leste. Maka ho autorizasaun ida-ne'e, ikus mai PNTL koordena nafatin ho parseiru, hodi hamosu tan edifísiu ida. Maka iha tempu badak ita sei halo vizita. Tanba edifísiu atuál, depois de inundasaun ida-ne'e, maka kuaze sistema tomak rede internet Polísia Nasionál Timor-Leste nian la funsiona tanba inundadu no destruídu. Komandante ne'e reafirma, PNTL nu'udar instituisaun Estadu ida ne'ebé ho misaun garante pás no estabilidade ba ema hotu. Timor-Leste nu'udar instituisaun Estadu ida ne'ebé ho nia misaun atu garante pás no estabilidade ba ema hotu, inklui ema hotu nia rikusoin iha rai-doben ida-ne'e. Nune'e, maske PNTL la'o ona kuaze besik 23 tinan ba ninia ezisténsia, kontinua esforsu hodi hadi'a kondisaun sira polísia nian, inklui ninia fasilidade sira hodi haforsa servisu sira operasaun nian. Kondisaun lubun ne'ebé presiza no kontinua hadi'a no haforsa sira mak hanesan apoiu sira ba área lojístika ninian, infraestrutura, no meiu sira ne'ebé apoiu hodi fasilita membru sira durante hala'o sira-nia knaar. Iha sorin seluk, Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães hato'o parabéns ba Ministru Interiór no estrutura tomak ne'ebé hala'o servisu ho di'ak to'o realiza lansamentu fasilidade importante ne'e. Ne'ebé, ita fó parabéns ba Ministériu Interiór, neste kazu ida-ne'e ba Vise-Ministru no Vise-Ministru, ne'ebé maka halo servisu di'ak i lansamentu ohin, lansamentu importante, tanba ita selebra melloramentu, pasu konkista ida, ne'ebé ita konsege halo, hodi hadi'a kapasidade polísia nian iha área investigasaun kriminál, no mós informasaun teknolojia IT, ne'e importante. Sá tan ho tipu de krime sira agora ne'e, ne'ebé maka envolve uzu i abuzu rekursu IT ne'e. Hafoin diskursu reprezenta Primeiru-Ministru, Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru, akompaña husi membru governu no seguransa, hakat ain ba fatin inaugurasaun edifísiu, hodi ko'a fita no entrega xave ba Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Faustino da Costa. Reportajen Celestina de Jesus, Miguelina Almeida, Televizaun Timor Post. Ezekusaun orsamentu Parlamentu Nasionál tinan 2022 to'o fulan Agostu atinje pursentu 44,45. Deklarasaun ne'e fó sai husi Sekretáriu Jerál Parlamentu Nasionál, Adelino Afonso de Jesus, iha nia knaar fatin Parlamentu Nasionál Dili, kinta-feira semana ne'e. Husi totál hirak ne'e sei kompostu husi kategoria haat, mak saláriu vensimentu, bens servisu, kapitál menór no transferénsia públikas. Iha kategoria haat, salárius e vencimentos atinje ona 58%, i depois bens e serviços iha ona 31,59%, kapitál menór foin atinje 1,38% também, i depois husi transferénsias públikas mós foin iha ona 81,13%. Prioridade hanesan de'it, ida-idak tuir nia prioridade, só ke ida kapitál menór ne'e mak seidauk ezekuta, tanba sei iha prosesu de aprovizionamentu. Husi kategoria haat ne'e tuir ida-idak nia prioridade, maibé husi kapitál menór mak seidauk ezekuta, tanba sei iha prosesu de aprovizionamentu no akizisaun ba materiál informátiku. Reportajen Imelda Fátima, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post. Parlamentu Nasionál ratifika ona konvensaun ba ema ho defisiénsia sira iha fulan Abríl tinan ne'e. Vise-Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Signi Sandrawati Verdial, loke direta enkontru trimestriál segundu ho Grupu Traballadór Tékniku Interministeriál ne'e, iha Timor Plaza, Dili, loron 11 fulan Agostu tinan ne'e. Vise-Ministra Solidariedade Sosiál ho Inkluzaun, Signi Sandrawati Verdial hateten, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hanesan liña ministériu ne'ebé koordena asuntu ema ho defisiénsia. Tinan-tinan liña ministeriál barak maka implementa ona atividade sira liga ba ema ho defisiénsia. Bene, hanesan ohin ha'u dehan iha diskursu katak MSSI hanesan liña ministériu ida ne'ebé ke koordena asuntu ema ho defisiénsia, no mós buat sira mós akompaña iha fulan Abríl liubá ne'e, ita ratifika ona ita-nia konvensaun, Parlamentu ratifika ona konvensaun ba ema ho defisiénsia, agora servisu tékniku hahú, no mós agora daudaun ne'e sei iha mós aprezentasaun kona-ba progresu husi Janeiru to'o Jullu mai, no mós saida mak ita hanoin. Hanesan ohin ha'u dehan katak ita mós agora daudaun diskute hela ita-nia planu 2023. Entaun, momentu ida ke di'ak, ita atu fó hanoin fila fali ba liña ministériu sira hotu, katak iha tempu ita halo ita-nia planeamentu, alokasaun orsamentu, tempu ida agora ne'e, ita tenke hanoin mós atividade no programa ba ema ho defisiénsia sira. Governante ne'e mós dehan, Planu Asaun Nasionál ne'e planu ba tinan 10, husi tinan 2021 to'o tinan 2023. Iha servisu barak ne'e, buat sira hatene, tinan-tinan ne'e governu, liña ministériu barak mak implementa tiha ona atividade, lubuk ida liga ba ita-nia programa ba ema ho defisiénsia sira. Agora ita atu reforsa liután, liuliu haree ba parte sira ne'ebé mak seidauk implementa ho di'ak, ita reforsa liután, entaun ohin ita pela primeira vez ke ita-nia reuniaun ne'e, liña ministériu, embaixadór sira kompletu i ema barak tebetebes. Entaun ida-ne'e marka pasu importante ida, oinsá ita atu mellora liután ita-nia servisu, liuliu ita atu asegura katak ita labele husik ema ida iha kotuk, ida-ne'e mak ita hotu ne'e mehi. Iha eventu ne'e fahe mós sertifikadu apresiasaun ba instituisaun hanesan Saúde, Obras Públiku, Halibur Defisiénsia Matan, Edukasaun no Ministériu Finansas. Reportajen Ana Rosária, Fernanda Conceição, Televizaun Timor Post. Parlamentu Nasionál sei hahú retoma fali sesaun lejizlativa iha loron 15 fulan Agostu tinan 2022. Sesaun lejizlativa ne'ebé sei hala'o iha loron 15 fulan Agostu tinan ne'e, hafoin deputadu sira remata férias parlamentares durante fulan rua resin. Adelino Afonso de Jesus hato'o ida-ne'e ba jornalista sira iha nia knaar fatin Dili, kinta-feira semana ne'e. Retoma fila fali sira-nia servisu iha 15 de setembro, funsiona hanesan baibain. Tanba deputadu nafatin de'it, preparasaun iha sesaun uitoan kuandu atu fim da legislatura i lejizlatura foun mai, i deputadus foun mai, ne'e mak sei iha sesaun. Mas ba deputadu tuan durante férias parlamentares, depois retoma fali servisu, ne'e hanesan de'it. La iha preparasaun espesiál. Com certeza, sekretariadu funsiona nafatin, komisaun permanente mós funsiona nafatin, i kada fulan ida reúne dala rua. To'o férias parlamentares ne'e termina, ne'e komisaun permanente mak reúne, i komisaun permanente mós hola desizaun tal e qual hanesan plenáriu deputadu sira kompletu, kuandu iha nesesidade para atu hola desizaun. Durante períodu resesu, deputadu sira husi Parlamentu Nasionál la iha preparasaun espesífiku ba sesaun lejizlativa fulan Agostu ne'e. Reportajen Melda Fátima, Marciana Amaral, Televizaun Timor Post. Bee Timor-Leste Empreza Públiku, BTL, EP, asina akordu ho Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, kona-ba fasilita estájiu. Serimónia asina akordu entre Universidade Nasionál Timor-Leste, UNTL, ho Bee Timor-Leste Empreza Públika, BTL EP, hala'o iha salaun konferénsia UNTL Formosa, Dili, kinta-feira, loron 11 fulan Agostu tinan ne'e. Reitór UNTL, João Soares Martins, hateten, UNTL iha interese boot tebes halo kooperasaun entre Ministru Obras Públiku no BTL EP hodi fasilita estudante Fakuldade Enjeñaria Siénsia Teknolojia, forma enjeñaria sivíl sira iha área mekánika no área jeolojia no área siénsia ezata. Ohin loron importante tebes ba UNTL, tanba ohin UNTL asina Memorandum of Understanding ho Ministériu Obras Públikas, no mós ho Bee Timor-Leste. UNTL iha interese boot tebes atu halo kooperasaun ho Ministériu Obras Públikas no Bee Timor-Leste, por causa de razaun mais fundamentál. Primeira coisa, porque ami-nia Fakuldade Medisina, Fakuldade Siénsia Teknolojia, Fakuldade Enjeñaria Siénsia Teknolojia, no mós Fakuldade Siénsia Ezata, ne'ebé maka forma enjeñeiru sira iha área enjeñaria sivíl, iha área informátika, iha área mekánika, iha área jeolojia, no mós iha Fakuldade Siénsia Ezata, ne'ebé maka forma graduadu sira ba siénsia pura iha fízika, matemátika no kímika. Área rua ne'e, fakuldade rua ne'e importante tebes em termos de prepara rekursus umanus ba infraestrutura iha nasaun Timor-Leste. Iha fatin hanesan, Prezidente Bee Timor-Leste Empreza Públika, BTL EP, Carlos Peloi dos Reis hateten, investimentu sira iha kooperasaun manutensaun di'ak liu ba área rurál sira. Tanba durante ne'e foku liu ba maneja fasilidade área rurál. Kooperasaun manutensaun mínimu, di'ak liu ba área rurál. Área rurál durante ne'e ita fokus liu ba grupu maneja fasilidade, signifika sira tenke rekolla rekursu husi komunidade rasik para sira. Mas na realidade, ida-ne'e sira hasoru problema lubuk ida, GM hasoru problema lubuk ida. Entaun ita la konsege tau matan sistema ne'e iha ona funsiona, kontinua funsiona. Ohin ba ita-nia aman-ne'e maka tasa ne'e tun agora. Mezmu ne'e, tanba saida mak ita dehan tasa tun, tanba imi na'in hira sei akompaña, iha fatin-fatin ne'e sei akompaña. Depois ita haree iha dadus sensu populasaun nian 2015, ita halo komparasaun ho GMP ka Joint Monitoring Plan nia dadus. Ne'e mós iha diferensa ida, nia tun. Maibé, nia tun 100% loloos ne'e. To'o agora ita seidauk iha dadus klaru, mas ita seidauk iha estudu espesífiku ida kona-ba rekolla dadus sira-ne'e. Mas de faktu ita-nia ema sei preokupa ka sei hakilar ba been, signifika iha ema ne'ebé asesu ba been, morar mutu. Agora, iha área urbanu sira, ninia eskalaun di'ak uitoan tanba saida, ita jere. Bee Timor-Leste jere. Entaun, uitoan ka barak, oras ida ka oras rua, ita-nia komunidade sira sei asesu ba bee. Kona-ba konsumu bee iha kapitál Dili, BTL EP esforsu atu asegura komunidade hetan bee loroloron. Iha asina akordu ne'e marka mós prezensa Ministru Obras Públiku, Abel Pires da Silva, no konvidadu sira. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. SEFOPE liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Exteriór hala'o serimónia asina kontratu SEFOPE ho grupu autoempregu sira ne'ebé hatama proposta hetan aprovasaun. Sekretária Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Exteriór, hala'o serimónia asina kontratu ho grupu autoempregu, kuarta-feira semana ne'e, iha salaun SEFOPE Caicoli, Dili. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário, informa, SEFOPE fó apoiu ba grupu autoempregu atu kria kampu de traballu ba joven sira, liuliu iha área rurais. SEFOPE nia papél ida fó apoiu ba grupu sira-ne'e, tanba razaun atu hodi kria kampu de traballu ba ita-nia joven sira iha área rurais, labele husu de'it apoiu ba governu de'it, ou husu mak servisu, maibé sira mós iha direitu atu kria kampu traballu ba sira-nia an rasik. No mós sira bele fó servisu ba ema seluk. Liuhusi sira-nia Totál osan hodi apoiu autoempregu hamutuk osan dólares amerikanu 334.000. Osan uitoan de'it, osan iha 334 mil de'it, atu fahe ba grupu ida atus resin atu hetan hira. Tanba ne'e mak redús ba sira iha 60 e tal de'it mak hetan, tanba orsamentu mak la to'o. Ha'u hakarak sira hotu-hotu sente, maibé tuir orsamentu iha ne'e, orsamentu labele sufisiente ba hodi apoiu ba grupu sira hotu, balu tinan ne'e hetan, balu tinan oin mai sei bele hetan oportunidade hanesan mós sira sente. Grupu hamutuk na'in hira? Grupu hamutuk, proposta tama mai 100 resin. 110 resin tama mai, maibé sira husi komisaun halo avalia hodi haree didi'ak proposta sira-ne'e hetan grupu ne'ebé mak hetan mai tama iha meza leten, 67 de'it mak bele hetan oportunidade ohin loron sira asina kontratu no sira hetan apoiu sira. Iha sorin seluk, Dulcia de Ribeiro, benefisiária haktuir, apoiu orsamentu husi Estadu ne'e sei dezenvolve di'ak liután autoempregu. Ha'u espera katak ha'u sei halo di'ak. Durante ne'e ami hato'o, ami hatama proposta ba Estadu, SEFOPE, tanba ami-nia grupu ba tinan hira nia laran masuk. Ne'e mak ami hato'o proposta ba, ami hakarak, agora orsamentu aprova ona, ami hakarak ba oin ne'e, ami halo di'ak liután. Grupu autoempregu sira ne'ebé asina kontratu ho SEFOPE hamutuk grupu 67. Reportajen Celeste de Jesus, Setelinda Bragança, Televizaun Timor Post. Ida-ne'e mak notísia kompletu ba edisaun ohin. Ha'u Silviana Kait hamutuk ho ekipa produsaun, hasees an husi